tebetebes no la sente baruk katak selu ita-boot sira iha fim de semana. Epizódiu Happy Hour daudaun ne'e espesiál tebetebes, ita-boot sira bele haree ema enfeita ha'u asesoris Natál. Signifika katak loron ne'ebé nakonu ho pás, domin no haksolok ba kristaun iha mundu tomak ne'ebé mak selebra loron Natál to'o daudaun ona. Tanba ne'e ami sei oferese múzika espesiál Natál ba ita-boot sira hamutuk ho ita-boot sira-nia família ne'ebé mak selebra loron Natál. I oras ne'e daudaun iha ha'u-nia sorin karuk marka ona prezensa mós husi ita-nia bainaka na'in-rua ne'ebé mak sei fahe informasaun no esperiénsia inovativa ba ita hotu. Diretamente ha'u konvida ita-boot sira atu hamutuk ho ha'u hodi dada lia ho Maun Sancho, Maun Sancio Gonçalves, hanesan primeiru koordenadór Legiaval. Benvindu mai Happy Hour, maun, di'ak ka lae? Obrigadu, di'ak. Nune'e mós ita iha bainaka mana bonita ida, mana Ivete Oliveira, sai hanesan fundadora no koreografi iha Legiaval. Benvindu mai Happy Hour, di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Espera katak liuhusi maun ho mana nia prezensa bele motiva liután ita-nia maluk timoroan sira hotu. Ha'u hakarak atu husu primeiru liu husi istória. Sin. Primeiru liu Legiaval ne'e harii iha sá tinan? Legiaval harii husi estudante sira ne'ebé mak momentu ne'e eskola iha Yogyakarta. Sin. La'ós estudante Jogja de'it, maibé inklui estudante husi Salatiga, Solo no Bandung. Hamutuk iha Yogyakarta maka harii fundasaun, agora ita bele dehan fundasaun Legiaval iha ne'ebá. Ya. Harii loloos iha 98, 5 de janeiro 98. Ho difikuldades no obstákulu ne'ebé barak, i ami konsege harii Fundasaun Legiaval ne'e. Tanba momentu ne'ebá iha mós situasaun polítika Indonézia mós maka'as. Sira hahú reformasaun iha ne'ebá. Ne'ebé ami mós hetan apoiu husi maluk sira iha Indonézia ne'ebá, hanesan Solidamor, PRD, ami kolabora hamutuk i harii Legiaval. Objetivu harii Legiaval ne'e atu promove kultura Timor-Leste nian iha ne'ebá. Atu promove tanba saida? Tanba iha momentu ne'ebá ema dehan katak kultura Timor ne'e ho Indonézia hanesan. Tanba Timor ne'e hanesan parte husi Majapahit ninian. Ho objetivu ida-ne'e ita-nia prosesu luta mós la'o hela. Ne'ebé ita hakarak hatudu ba sira katak ita-nia kultura ne'e la hanesan. Diferente. Tanba ne'e maka ita harii Legiaval ne'e, ita hatudu ita-nia dansa, ita-nia múzika, ita-nia kultura ba sira katak ita diferente husi Indonézia. Oke. Signifikadu liafuan ida husi Legiaval ne'e rasik ne'e mai husi lian ne'ebé no ninia signifikadu saida? Liafuan Legiaval ne'e mai husi liafuan Fataluku, ne'ebé maka signifika katak uma adat ninia riin haat ne'e. Maibé liafuan loloos ne'e Lehiaval. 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 Maibé irmã Betty ho ami-nia kolega ida seluk naran Célia Gusmão dos Santos, sira na'in-rua maka muda Lehiaval ne'e ba Legiaval fali. Legiaval, oke. Maibé ninia signifikasaun nafatin katak uma adat Lospalos ninian, ninia riin haat ne'e maka signifika Legiaval ne'e. Hakarak atu husu mós ba mana hanesan fundadora iha Legiaval. I Legiaval hanesan ohin maun esplika dehan katak harii iha 1998. Oito. Ne'e signifika katak agora besik ona 20 anos, eh? Sin. I mana bele konta took istória uitoan iha momentu ne'ebá, motivasaun seluk aleinde ohin maun esplika ne'e, mak saida ba harii? Primeiru ohin sá maun Sancho hatete ona katak ema Indonézia sira, governu Indonézia servisu hamutuk ho sira-nia universidade, i halo hanesan research iha Timor-Leste, i atu hetan lejitimasaun katak Timor-Leste ne'e ho ema Indonézia ne'e ida de'it. Tanba uluk sira-nia Kerajaan Majapahit, fatin Gajah Mada ne'e, Sin. Maibé lori konseitu ida be Nusantara ne'e, sin, konkorre ne'e, kolonializa ne'e to'o iha Timor-Leste. Entaun, ita sente preokupadu, tanba ema Indonézia uza kestaun kultura, atu bele sai hanesan razaun ida atu hetan lejitimasaun ou hetan justifikasaun ba sira-nia intervensaun iha Timor. Ita koko atu hamoris ita-nia múzika, dansas, tebes tradisionál, atu bele hatudu ba ema Indonézia katak lae, ami diferente. Loos. Ami la'ós parte husi imi, nein iha ligasaun nein uitoan. Karik uluk Patih Gajah Mada karik kolonializa ou konkore karik to'o iha Bali ne'ebá, ka to'o iha Lombok ne'ebá, mas loloos iha Timor lae. Lae, sin. Segundu, além de ita atu hatudu realidade ida-ne'e, promove mós ita-nia identidade, preserva ita-nia identidade kulturál, tanba momentu ne'e iha presaun, represaun Indonézia nian, ita ladún hetan espasu atu espresa. I ikus liu, i mais importante, maka uza meius arte, kanta, múzika, teatrus, poezia, atu influénsia opiniaun públika kona-ba luta ba ukun rasik an. Loos. Ne'ebé Lesiaval ne'e harii, i mós ita iha mós hanesan objetivu ida atu mós hanesan halo fundraising strategy atu bele hetan apoiu uitoan para organizasaun ida-ne'e bele la'o. Oke. I além de maun ho mana hanesan fundadora Lesiaval, iha tan ka lae ema seluk ne'ebé mak hamutuk harii Lesiaval ida-ne'e? Klaru, ami barak tebes. Membru, primeiru membru ne'e besik 150 pessoas. 150? Mai husi fatin barak hanesan maun Sancho hatete. I harii ne'e, inisiadór ne'e kala ema la to'o na'in 10. I depois seluk-seluk mai tan, hamutuk kuaze ke 15 to'o 20 pessoas sira. Ita atu ko'alia hanesan ne'e, atu fó mós onra ba sira katak na'in hira inisia, mas 15 pessoas ne'e aumenta ba be organizasaun ne'e bele hamriik. Bele hamriik. I hamriik i lori to'o ohin loron, 20 anos. 20 anos. Prontu, hanesan ohin mana dehan katak kompostu husi ema 150 pessoas, ne'e com certeza katak iha karakter ne'ebé maka diferente, iha ideia ne'ebé mak dala ruma karik la hanesan. Mais ou menus iha momentu ne'ebá, difikuldade saida mak maun sira hasoru atua ba iha karakter sira-ne'e, karakter diferente? Difikuldade barak, barak tanba estudante sira momentu ne'ebá mai husi entidade oioin. Mai husi organizasaun rezisténsia oioin. Klaru katak iha diferensa de opiniões mós oioin. Maibé tanba ita ema timoroan, ita kaer kultura ida, ne'ebé husi kultura ne'e ita bele tau hamutuk ideia sira-ne'e. Tanba ha'u dehan ohin mai husi fatin barak, hanesan Bandung, Solo ho Salatiga. Maibé mai mós husi organizasaun hanesan Renetil, mai husi Ojetil, mai husi Objelatil, mai husi momentu ne'e hanesan sira PST, ne'ebé iha ideias barak iha laran. Maibé ho ideia sira-ne'e mak bele fortifika Lesiaval ne'e, bele hamriik, bele hala'o nia atividade to'o ohin loron. Maibé ami tau obstákulu, difikuldade ne'e ketak, ami haree ba hanesan kultura, ita tenke ser, ita-nia identidade ne'e mak ita tenke ser fó sai, ne'e maka Lesiaval bele tahan to'o ohin 20 anos ne'e. Oke. Dezafiu seluk, por ezemplu, hanesan atributu, tanba iha momentu ne'ebá hanesan estudante hela hotu, loos ka lae? Sin. Atributu sira ne'ebé maka ita-boot sira hetan hanesan tais, no buat seluk sasán kultura ninian ne'e, hetan husi ne'ebé iha momentu ne'ebá? Atributu ho hatais sira-ne'e, ne'e Lesiaval labele nega Mana Beti ho Maun Rogério. Ne'ebé momentu ne'e sira maka buka, sira maka kria, ne'ebé kona-ba atributu ha'u hanoin Mana Beti bele esplika di'ak liu kona-ba oinsá prepara atributu. Ita-nia atributu sira-ne'e primeiru mai husi membru ida-idak ninian. Ita uluk iha tempu Indonézia ne'e estudante hotu-hotu kuandu ba eskola iha be Indonézia ne'e ita sempre lori tais ida. Hanesan lembransa husi ita-nia inan-aman ba ita. Ne'ebé primeiru ne'e tais ne'e hotu-hotu kuaze iha. Depois atributu seluk-seluk ne'e Maun Rogério halo. Surik sira-ne'e, surik asli, orijinál, oke, Maun Rogério mak halo. kualidade di'ak tebetebes. I depois, orsamentu, apoiu husi membrus nia inan-aman ba prosesu ne'e. Mós orsamentu husi membru indivíduu prinsipál balu, ne'ebé ke hetan apoiu boot liu uitoan atu bele reforsa grupu ne'e durante tempu ne'ebé ke frájil tebetebes. Oke, di'ak, ami rona tiha ona istória kona-ba Lei Jebal nian desde iha tempu 1990 e tal nian. Ami sei rona tan depois de ita akompaña múzika tuirmai. Belun Happy Hour, ita sei rona tan istória lubuk ida husi Lei Jebal nian, maibé depois tuirmai. Check it out. El Legendario, a masterpiece in the world of culinary and entertainment. A beach atmosphere with natural beauty of Timor-Leste and delicious food. We open the day in loyalty to be able servicing you sincerely with international class of services. We like the wave of the ocean. We know to serve you all day tirelessly, which will be there for you. Kalan naroman, kalan Natál, kalan ne'ebé Jesus mai ita leet. Mai haksolok maun, mai haksolok alin, inan ho feto, mai ita hamutuk. Jesus moris, lori dame mai, dame ne'ebé ita hotu hein. Dame ba aman, dame ba alin, inan ho feto, mai ita harohan. Jesus moris, lori dame mai, dame ne'ebé ita hotu hein. Dame ba aman, dame ba Ita kontinua ita-nia segmentu ba dala rua, no kontinua dada lia ho maun Sansiu no mós mana Ivete. Durante ne'e eventu saida-saida de'it maka Leziaval konsege partisipa? Hahú husi inísiu, kuandu ita funda iha 98, iha Janeiru, iha fulan Juñu ita halo kedas pagelaran primeiru, naran Timor Timor di Rentang Masa, iha Purna Budaya Gajah Mada. Oke. Ne'e primeiru. Depois ita mós envolve iha kampaña-kampaña ba ukun rasik an, liuhusi aprezentasaun kulturál, ya, ne'ebé ke halo iha Jakarta, halo iha embaixadas, ya, iha Indonézia. I Leziaval konsege halo aprezentasaun ida ita bolu dehan Menari di Atas Darah, da Dansa Sanglante ou Dancing on the Blood. Ya. Ita-nia aprezentasaun ne'e ko'alia kona-ba sofrimentu, oke, povu Maubere. I ita-nia fatin ne'e, momentu ne'e ami mós uza múzika Funu-na'in FALINTIL. Oke. I-Rei Bandeira FALINTIL iha aprezentasaun ne'e nia laran. I tempu ida ne'ebé ke emosionada tebetebes. Loos. Emosionál tebes ba ami hotu, tanba primeira vez estudante timoroan iha Indonézia brani atu uza múzika ne'ebé ke ko'alia kona-ba ita-nia erói sira, loos, nia aten-brani atu lori ita-nia funu ne'e to'o rohan. Loos. Mós iha aprezentasaun Dancing on the Blood ne'e, ami uza raan be artifisiál, kahur ho karau nia raan, para hanesan sai nia be, hanesan forte tebetebes atu influénsia artista sira ho audiénsia sira-nia be psikolojia. Ita mós halo aprezentasaun barak iha parte barak iha mundu, iha Inglaterra, iha Portugal dala hira, iha Japaun dala hira, iha Itália, iha Filipina, iha fatin barak iha mundu. Mas espesiál ba Timor-Leste, hahú husi inísiu, Leziaval partisipa kuaze sai sasin ba eventu-eventu polítika ne'ebé ke importante ba nasaun. Loos. Por ezemplu, iha 98, iha kolaborasaun aprezentasaun ba Prémiu Nobel da Paz, Dom Carlos, hala'o iha Timor-Leste. Loos. I ne'e kolaborasaun entre estudante Indonézia, Dewan Solidaritas iha Timor, no mós ho Sanggar Dom Carlos. Momentu ne'e ha'u mak koreógrafer, Señór Kalbuadi ho ita-nia Amu Bispu Carlos maka kaer eventu ne'e. Ne'e ita bolu katak independénsia loron ida. Tanba ita-nia aprezentasaun ne'e kanta múzika Kay Rala Xanana Gusmão iha Timor, iha 98, iha ema Indonézia nia oin. Iha fali anu 2000, kuandu Nasoins Unidas mai, Interfet mai, ita sempre halo aprezentasaun, aprezentasaun. To'o fali restaurasaun iha 2002, Leziaval dala ida tan organiza eventu kulturál liuhusi Señora Pires, eh? Palmira Pires. Palmira Pires i Señór Ramos Horta. Koordenadór, prezidente komisaun organizadora momentu ne'e Señór Ramos Horta. Oke. Iha mós eventu hanesan inaugurasaun ita-nia uma fukun Parlamentu Nasionál, momentu ne'e bolu Asembleia Konstituinte, Leziaval mós prezensa. Dare 1, Dare 2, Maubisse 1, Maubisse 2, kuaze eventu-eventu nasionál ne'ebé ke signifikante tebetebes ba prosesu dezenvolvimentu país ida-ne'e, Leziaval sai sasin, Leziaval partisipa, i Leziaval anima ema. Ne'e ha'u hanoin valores ida ke leziavalista sira, membru sira tenke hatene, atu nune'e ami orgullu sai membru ba organizasaun ida-ne'e tanba organizasaun ne'e kontribui iha prosesu tomak iha ita-nia libertasaun da pátria ba nasaun ida-ne'e. Oke. Ita husu kona-ba eventu sira ne'ebé mak Lezia Val partisipa ona. Agora ha'u hakarak atu husu fali, karik iha festivál ruma ne'ebé maka Lezia Val partisipa, ne'ebé mak konsege hetan medalla ruma i lori mai iha Timor-Leste, iha ka lae? Festivál internasionál ka nasionál? Sin. Festivál internasionál ida maka ita partisipa hetan kondekorasaun ne'e. Ita partisipa iha Manila, ne'e 90 países maka partisipa. Wow. Ita lori ita-nia performance art ida ohin ha'u dehan be Menari di Atas Darah, ou Dancing on the Blood, ou dansa iha raan leten ne'e. Ita hetan ánimu tebetebes, i ita tama iha lima besar. Hetan apresiasaun, i ami kontente tebetebes momentu ne'e. I além de ida-ne'e, sei hetan festivál seluk? Ita tuir festivál Asia Pacific nian, festivál barak, ya, halo iha Europa, halo iha nasaun seluk, mas festivál sira barak liu ne'e hanesan amizade. Hanesan amizade. Ya. I durante ne'e, mais ou menus, Lezia Val hetan fundus husi governu ou entidades ruma ne'ebé maka apoiu fundus. Karik maun bele konta, fó sai took kona-ba ida-ne'e? Fundus hetan husi governu, i hetan mós husi ami-nia parseiru balu, i dala barak liu ami hetan husi ami hala'o eventuál, ami hala'o hanesan dansa ruma, hala'o hanesan organiza eventu ruma, mak ami hetan sira-ne'e. Por enkuantu kona-ba apoiu ne'e, ita bele dehan mínimu uitoan, mínimu uitoan ba apoiu husi governu ba Lezia Val. Ita espera katak iha futuru bele fó mós atensaun boot ba grupu kulturál hotu, la'ós Lezia Val de'it, tanba Lezia Val harii to'o mai iha oras ida-ne'e atravesa difikuldade barak. Atravesa difikuldade barak, tanba ami mós membrus barak, dala barak ami husu fali apoiu husi membru sira. Ne'ebé ami hein katak iha futuru governu bele tau matan liu ba grupus be kulturál sira. Oke. Ita husu kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak atu husu ba mana Ivete hanesan koreografi iha Lezia Val. Mais ou menus durante ne'e Lezia Val iha dansa kultura hira de'it ne'ebé mak mana hanorin tiha ona ba sira? Ami-nia dansas mais de 30. Mais de 30. Mais de 30. Balu ami aprende husi ita-nia ferik-katuas sira husi suku ou aldeia. Balu ita halo hanesan ita-nia kriatividade rasik. Balu mós ita aprende husi treinadór profisionál sira ke ita selu. Ita selu atu mai hanorin. Ne'ebé ami harii organizasaun ida-ne'e, ha'u bele dehan 99% ne'e tanba ita-nia hobi, ita-nia domin ba dezenvolvimentu arte kultura. La iha kualifikasaun akademia mai ida-ne'e. Maibé na realidade organizasaun ida-ne'e eziste 20 anos. Ne'e tanba ita iha, ita devota ita-nia tempu, ita devota ita-nia domin, ita devota ita-nia enerjia. Mós ita tenke kontinua halo kriatividade foun. Tanba merkadu ne'e, merkadu ne'e ita bolu bahasa Indonesia kan cepat bosan. Ne'ebé tenke inventa buat foun atu bele tuir merkadu nia hakarak. Tanba luta ba ukun rasik an ne'e hotu ona uluk. Ita manán tiha ona independénsia. Agora tama fali faze de dezenvolvimentu. Luta ba Luta ba ita-nia liberta ita-nia povu. Ne'ebé iha Lezia Val rasik, além de ita-nia aprezentasaun ke ita-nia alin sira aprende, ita mós reforsa membru Lezia Val sira-nia kapasidade ou skill ho treinamentu oioin. Treinamentu ba lideransa, treinamentu ba event organizer, língua portugés, língua inglés, komputadór, ami mós loke liras to'o Aileu no Likisá. I não é fácil ba organizasaun ida atu organiza membru depois de besik 20 Anos ne'e 1000 pessoas liu. Ami mak jerasaun primeiru, ami tama ona ba jerasaun ba 11. Karakter diferente, klase sosiál diferente, afiliasaun polítika diferente, relijiaun diferente, grupu étniku diferente. Mas se karik ami susesu to'o ohin loron ne'e, ami survive ne'e, tanba ami iha espíritu unidade, ami iha espíritu solidariedade. Ami-nia membru ida kuandu monu ami nunka husik nia, ami sempre buka atu tane. No mós, ami-nia domin ba nasaun ida-ne'e, atu kontinua nafatin, buka, dezenvolve, no mós sai fatin segundu ba joven sira iha Timor, atu bele espresa sira-nia talentu, sira-nia hakarak. Tanba joven sira mak ita la kria oportunidade atu espresa sira-nia kriatividade ou sira-nia talentu, sira bele monu ba dalan ida ne'ebé ke la produtivu i bele hamosu problema sosiál iha ita-nia nasaun. Iya. Belun Happy Hour interesante tebetebes. Keta sesang husi ita-boot sira-nia kanál no hamutuk nafatin ho ami, depois ita tuirmai ne'e. Tempu pasa férias. Ita viajen lai. Tempu ne'ebé ha'u hein hela. Tempu atu estima an. Tempu atu halo viajen furak liután. Eskolla no deside viajen hamutuk ho ami. LGX Agency Tours and Travel, Hotel Villa Verde, Dili, Timor-Leste. Happy holiday! Aha! Viajen ba Bali, Singapura, New York, London, Roma, Dubai, Dili. Ho atendimentu lalais, presu baratu no kompetitivu, sei halo imi-nia viajen fasil liután. And so this is Christmas, for weak and for strong, for rich and the poor. The world is so strong. And so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red wine. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and Happy New Year. Let's hope it's a good one, without any fear. And so this is Christmas, and what have we done? Another year's over, a new one just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young. kontinua ho sesaun ikus ba edisaun Happy Hour ohin loron nian, Belém Happy Hour. Maun Sansi no mós mana Ivete, ha'u atu husu tan kona-ba Lejeval nian karik ba futuru, saida maka Lejeval iha planu para atu halo? Halo favór. Depois de 20 anos, ami iha mehi ida ne'ebé dook, ami hakarak Lejeval ida ne'ebé avansadu liu, di'ak liu, prósperu liu iha futuru. Tanba Lejeval nia membrus mós barak. Kompara ho fundasaun sira seluk, ha'u hanoin Lejeval barak liu, kuaze 1000 e tal. Agora, programa mai, tuirmai, ami-nia planu ne'e tanba membru Lejeval ne'e barak, ami hakarak iha dia 5 de Janeiro ne'e, halo tinan 20 ne'e, ami hakarak membru Lejeval tomak ne'ebé maka namkari iha Timor laran ka iha rai-liur bele hamutuk. Hamutuk para hodi halo fali vizaun foun ba Lejeval ne'ebé prósperu liu iha futuru. I ami mós prepara hela programa, foin daudauk ami halo enkontru iha dia 17, domingu liubá, ho membrus antigu, ho mós membrus sira foun. Ami kria ona planu balu, planu ne'ebé mak asaun kurtu, no mós planu ne'ebé maka planu naruk iha futuru. Iha planu ne'ebé mak kurtu, mak ami sei hala'o asaun solidariedade ida ne'ebé mak ami sei hala'o iha fulan oin, iha tinan, Lejeval nia tinan. No mós ami sei prepara planu balu, hanesan seminár kulturál, i depois sei hala'o mós kongresu ba Lejeval, hodi hili fali nia estrutura foun, no mós sei halo tinan 20 noite kulturál ida hodi komemora fali Lejeval nia tinan 20. Ne'e ami sei halo hela pagelaran ida. Kona-ba programa sira, ha'u hanoin Betty bele aumenta tan kona-ba detallu ne'e. Ya. Ha'u bele fó ba mana Betty mak. Ita-nia programa inti ne'e rua iha ne'ebá. Ida mak ida sosiál ne'e, ida mak ida komersiál ne'e. Ida sosiál ne'e, membru sé-sé de'it mai, badak ka naruk, bonita ka lae, kiak ka riku, ita simu hotu, atu hanorin labarik sira kona-ba arte kultura, no mós treinamentu sira atu hasa'e sira-nia kapasidade, atu sai joven ida ke bele útil ba ita-nia nasaun. Ba ida komersiál, ba komersiál ne'e, ita mós kontinua aprende buat foun, hadi'a ita-nia performance, atu bele, ita bolu dehan meet, be responde ba nesesidade merkadu. Ne'ebé ke ohin hakarak dansa tradisionál, aban hakarak modernu, bainrua hakarak fali modelu oin-oin. Ne'e para organizasaun ne'e bele survive nafatin. Mas ita-nia vizaun ida ke mais importante ne'e mak ita hakarak governu ne'e tenke fó atensaun ba dezenvolvimentu arte kultura ita-nia nasaun. Por ezemplu, halo ou estabelese akademia de arte. Ita-nia timoroan sira di'ak-di'ak ne'e haruka ba eskola para iha akademia, iha be background akademia ne'ebé ke forte, múzika, teatru, kantas, dansa, liuliu nia téknika sira-ne'e para bele dezenvolve ita-nia akademia arte iha ita-nia rain. Tanba iha Timor ne'e só arte ho desportu de'it maka foin komesa la'o. Ita-nia joven sira ladún hetan oportunidade barak atu espresa sira-nia hakarak. Ne'ebé ne'e ita tau atensaun. I ikus liu, promove investigasaun ou estudus sientífiku kona-ba arte, kultura iha ita-nia rain. Hodi nune'e ita bele preserva. Se lae, ita la hatene dansa ida-ne'e ne'e Atambua nian ka Timor nian, dada-dolin ida-ne'e ne'e ida ne'ebé nian. I mós língua, por ezemplu, iha rai Lospalos ne'ebá iha língua Makua, ne'ebé ke mungkin ema ida to'o tolu de'it mak bele lee, bele ko'alia, besik hotu ona. Lakon. Ne'ebé preservasaun ba buat sira-ne'e importante. I ne'e só bele kuandu governu tau osan, political will, governu tau atensaun, i mós ita hotu-hotu kontinua nafatin atu halo arte ne'e independente. Arte la kahur polítika, arte labele, ema labele politiza, arte fatin espasu ida livre ba ema hotu atu enjoy, espresa i sente hamutuk. Kuandu ita tama ba fatin teatru ida, ou ita haree dansa ida, ou ita haree drama ida, ita husik tiha ita-nia roupa hanesan partidu polítika, hanesan ema relijiaun oin seluk, hanesan ethnic group diferente. Ita hamutuk hodi enjoy, ita hamutuk atu sente katak Timor ne'e ida de'it. Ita hotu nia obrigasaun atu dezenvolve nasaun ida-ne'e. I tanba jovens númeru 60%, 25 anos idade ba kraik, idade ida ne'ebé ke frájil tebetebes, ita nu'udar inan-aman, nu'udar ema ne'ebé ke maduru liu, presiza fó atensaun. Hodi kanaliza sira, atu bele dezenvolve sira, sai joven ne'ebé ke útil ba ita-nia nasaun. Prontu, okaziaun ikus, karik iha mensajen ruma ne'ebé hakarak atu hato'o ba ita-nia populasaun Timor-Leste tomak. Maun, halo favór. Ya, ha'u husu ba lejevalista sira para atu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, komesa husi 98 to'o mai iha 2014, atu bele hakbesik an mai sede. Hakbesik an mai sede, hodi hamutuk selebra tinan 20 Lejeval ninian. Ne'ebé ha'u konvida membru sira hotu, antigu, to'o iha 2014, komesa 98, mai iha sede Lejeval. Hodi ita prepara eventu ne'ebé maka boot, tanba ita iha planu atu selebra eventu ne'ebé boot iha tinan 2012, 2018. Ne'ebé selebra. Ne'e mak dala ida tan ha'u husu ba membru sira ne'ebé mak haree GMN TV karik, haree entrevista ida-ne'e, Happy Hour, programa ne'ebé furak. Ita agradese, rona ba, mai fali sede Lejeval. Oke. Vamos, mana, okaziaun ikus, ho mensajen ruma, halo favór. Ba povu doben Timor-Leste, liuliu ba joven sira, atu kontinua nafatin imi-nia kriatividade, inovativu, kontinua nafatin hamoris imi-nia sense of art, atu bele enrikese, halo nakonu ita-nia países doben ida-ne'e. Tenke hanoin katak arte ne'e fleksibel. Arte ne'e ita hotu nian, i só arte ne'e mak bele halo ita hamutuk, só arte ne'e mak la fahe ema. Ne'ebé kontinua nafatin ba, kriatividade ne'e hamoris nafatin. GMN Lovers, la sente maibé liu ona minutu 45 nia laran ami hamaluk ita-boot sira. Espera katak liuhusi prezensa husi ita-nia bainaka sira bele motiva di'ak liután ita-boot sira atu hamriik no hakat ba oin. Ikus liu ha'u Yana Dias, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, dezeju bom Natal ba ita hotu i adeus.